Khamtung Zomite koi pan paikhia a, koi lai tungin ah mailam ah koi mun tung ding hiam cih tuni-in ah lungngai nuam hi hang. Khamtung mite pen koi pan paikhia a, koi lai tung a, koi mun lam zuan ding hiam cih lungngaih tak ciangin ah tuni-in ah Khamtung mite mailam ah vantui cik ahi zongin ah, mimawh mikang nuaisiah len theih pilna siamna nei a i khantoh theih nadingin thunung kan masak kul hi. Naungek khat a suah tak ciangin ah nau min i vawh theih nadingin ah tua naungek i a min tang ding pen kikan masa in ah a min nei ding pa i lungsim ah kikoih masa hi. A min tam ding pa tungtawnin ah a nau min kiphuak to. Tua khit takteh tun i mihingte i neih i lutunga om i sam ahi ve. I lutunga om pen i sam hi in ah a tomnate i sam pen hong kang ding ahi ve. Tekkut huaikut, tekkut huaikut zong hi nawn lo ve in ah tun takteh khangno lailai zong kitek in ah a sam kikal phengphang thei. Tua pen bang hang hiam cih leh samkan pen a lamdang hi lo in ah na ha pak ahih manin samkang hi lai lai ve. Na sam pen a kanna dang hi lo in ah na ha pen pak ahih manin a kang toto, a kang toto hi in ah tuni-in ah tua samkang thupi lo zaw in ah na nuntakna, an na nekna, na ha thupi zaw hi. Tua mah bangin ah leisunga pana hong pokhia pak, neisop pak pen a pak tak ciangin ah a pak hoih in ah a pak thupi a, ahi zongin ah tua a pak sangin ah leisunga om a zung thupi zaw hi. Tua mah bangin tuni-in ah Khamtung Zomite mailam ah i khantoh theih nadingin ah koi mun pan paikhia a, koi teng tung hiam cih lungngaih tak ciangin ah Zomite pusuah cilna ahih kei leh khantoh cilna pen Laipian paucina Pasian paina, upna biakna hi. Khat. A nihna, Laipian paucina in Khamtung Zomite zat ding lai, Pasian lai, Zolai bawlkhia ahih manin Khamtung Zomite pusuah cilna thu nihna hi. A nihna, leitung ngaupi 1914 kimpawl in ah leitung ngaupi masa hong pian tak ciangin England kumpite in ah amau ukna ngam teng a huhna ngen in ah Kawlngam ah zong hong ngen a, Zongam sung panin ah ngau do ding, ngau sim dingin ah mihing 1000 piantin ngam ah va paikhia, va kuankhia ahih manin tuni-in ah Khamtung Zomite khualzin kipat cilna, pusuah cilna thum hi ci-in ah Pasian min tawh i kipulak hi. Tua leh tuni-in ah tu laitakin Khamtung ngam ah upna biakna paina tuamtuam piangin ah a kua biakna ci lo-in ah kizui hi. Tua pen ei upna tawh kisai ahih manin kua i hong kham thei lo ahih manin ah ei thu hi mai. Ahi zongin ah tun tu laitakin piangthak kisai in, pianglui kisai in ah, piangngal lang kisai in ah, i hih zongin Pasian thu tawh kipawl a i pusuah cilna pen Laipian Pau Cin Hau, Pasian paina, kamsangpipa in dawi khempeuh hawlkhiatna panin ah tuni-in ah Khamtung Zomite dawi khut sung panin ah a suakta i hi hi. AD kum 320 kipat lamin Zomite ngeina sungah biakna thak le Pasian hong tonpih masa Pu Pau Cin Hau ahi hi. Pu Pau Cin Hau in Pasian le dawi siangtakin hong khen a, dawi thoihna khempeuh suksiat ding hong hanciam hi. Zomite in dawi thoih kul lo a, Pasian biak mah biak ding ahih lam hangsan takin hong tangko ciangin Tedim ngamah mimal val le Falam ngamah 9,700 val nungzui hong nei hi. Pu Pau Cin Hau Pasian pen van le lei a piangsakpa ahih lam vision Mangmuhna laphuahna sungah i mu thei hi. Tungthang vana a sangsawn ah Sianzawpa melin mu, simlei le thangvan kala e, a bawl loh miam lo. Pu Pau Cin Hau pat Laipian biakna pen 1900 hun sungin Tedim ngam, Falam ngam sungah ngam meikang bangin manlang takin kizel hi ci-in ah khamtung Zomite khat a Korea sangkah mipilpa khat in ah hih bangin ah na ngen hi. Tua ahih manin tuni-in ah biakna paina tawh kipawl in ah tun tu laitakin ah kua biakna, kua biakna ci loin suakta takin ah kha upna lamah tawn thei hang a, sun mel zan mel thei loin ah suakta takin ah Pasian bia hi hang. Hih upna biakna tawh kipawl in ah a kipat cilna, dawi khut sung pan i suahtak khiat cilna pen, a kipat cilna pen hih mipilpa genna dungzui le tuni-in ah ahi a piang dungzui in ah kamsang mite lai tawh kipawl a i suahtak cilna in kamsangpipa Pau Cin Hau in lai piangkhiasak a lai hong bawlkhiatna pan tuni-in ah ahi zongin Pasian thuzuite damdamin thupha in nungzuih ding hi ci-in ah a thuhilhna sung ngen mah bangin ah tuni-in ah i lungngaih dingin ah na ngeihna thumanna, na hoihnate khempeuh, na diktannate khempeuh pen na tu na tate in ah damdamin na sang ding uh a, na tu na tate thupha in na nungzuihzuih ding uh hi ci-in ah tuni-in ah hih pai vanglian pen Pasian min tawh i lak hi. Hih thu tungtawnin ah i lungngaih ding ah i mihing nuntakna hoihna cih pen, diktatna cih pen tuni-in ah thupi, thumanpha hi a, mite hong muh sese kul loin ah, mite hong theih sese kul loin ah, kuamah theih lo a, Pasian i muhna na hoih ding thupi. Bangzah takin ah mite in ah hong simmawh in, bangzah takin ah mite in ah hong telkhial mah taleh, mite tungah om vantung kumpipa vanglian pen Pasian hi. A thu thumna tuni-in ah ngam le lei khantoh nading, pawlpi khantoh nading, i khuaitui khantoh nading, i minam a khantoh nadingin ah bang kisam hiam cih leh, a masa in sum le pai kisam masa lo hi. Mihingte kisam masa hi. A masa in ah kisam masa in ah mihingte kisam masa. Mihingte lak panin ah kua kul le kitangsam masa hiam cih leh, khangnote kitangsam masa hi. Ngam khantoh nading, pawlpi khantoh nading, minam khantoh nading cih pen khangnote tungah om in ah, khangnote hoih leh tua pawlpi ahih kei leh tua ngam le lei khangto ding a, a hoih kei a leh tua ngam le lei ahih kei leh tua pawlpite i mailam kum 10 kum 100 nuntak zia ding pen a kimu thei suak hi. Ngam le lei hoih nading, pawlpi hoih nading, i khuaitui hoih nading, i minam hoih nadingin ah ei khangnote tungah kinga hi. 1905 kum in ah Japan le Russia kido hi. Japan le Russia kido in ah a kido do takteh a tawpna teh kua'n zo mawk hiam cih leh, Japan in Russia zo mawk hi. Japan te in ah Russia te hong zawh takteh mite lungsim sungah bang om mawk hiam cih leh, aw, Asia ngam sungah om ngam neu no khat in ah Europe ngam ngampi khat zo e cih mawk pen ci-in ah lamdang sa in ah thupi sa hi. Tua bangah Japan te in ah Russia te a zawh takteh Asia ngam mite in ah zong, aw, ei zong ngamdangte tungah a ngual tung tuang thei, ngamdangte tungah a kahto theite lo hiam ci-in ah hun beisa a lungsim neuna khempeuh panin ah lungsim thalakna hong nei to in ah lungsim picing in ah hong om hi.